Հայ ազգը իր իրաւունքներէն չի զիջիր, հայ ազգը իր արժէքներէն չի զիջիր, հայ ազգը իր մամիկներու ու պապիկներու արիւնէն չի զիջիր։ Մենք պահանջատէր ժողովուրդ ենք։ 110 երկար տարիներ չյանձնուեցանք եւ չյանձնեցինք։ 110 երկար տարիներ չզիջեցանք եւ չենք զիջիր։ 110 երկար տարիներ շարունակեցինք պահանջել եւ պիտի շարունակենք պահանջել այնքան ատեն, որ իրաւունքները իր տիրոջ չէ վերադարձուած։ Թող բոլոր աշխարհը իմանայ եւ բոլոր աշխարհը ականատես ըլլայ, որ մենք չզիջող, չյանձնուող եւ պահանջող հայ ազգ ենք, հայ ժողովուրդ ենք։ Որովհետեւ, եթէ մենք յանձնուինք, այն ատեն մեր մամիկներու ու պապիկներու արիւնը պիտի անիծեն մեզ։ Բայց մենք մեր մամիկներու ու պապիկներու արեան օրհնութեամբ կը շարունակենք պահանջել եւ պիտի շարունակենք պահանջել։ Սերունդէ սերունդ։